Ah, halo. Di ma lah tan pitih? Oh, pitih di ateh lemari dalam AC itam. Sabalah kardus tampek kuciang baranak tu. Ah, beko lah awak ado urusan ta. Beko telepon ta lai. Ko anak buah paniang mancaliak ah, lalok ka lalok je karajo eh. Ah, lah. Beko nak basamba di rumah beko. Ondeh, lamak lalok paja ko eh. Ka karajo paja ko ka indak ko. Oh, masai awak tu. Mantang-mantang awak ndak ado, lamak lalok paja ko. Woi, lalok ka lalok jo karajo, kalau bantuak ko marasai bingkek dang ko. Indak ka karajo, indak. Iyo, Pak. Oh, kalau mode ko jo angko, iyo, ndak bisa dipakai jadi anak buah angko doh. Apo jo lai? Iko tunggu santa. Ah, masuak lo cek lai, ah. Ah. Tunggu ko, ado telepon masuak cek lai, ah. Oh, ang karajo elok. Apo kecek papa? Eh, ndak, mama, mama. Iko awak manuan anak buah. Iyo, iyo, se lah. Ya, ya, ya. Tanang, Ma, tanang, Ma. Bara gaji ang saminggu? 200, Pak. 200? Ah. Kalau bantuak ko rancak diagiah banyak pitih paja ko. 200 gaji ang saminggu. Yo. Wih, mati den nah. Mati ko. Buek weh. Ako pacik motor kini ko an pecat. Kalau mode ko, ndak bisa dipakai anak buah ko doh. Ayo, masih, Pak, ambiak lah ko. Ayo, pi ilang lai. Alhamdulillah. Banyak ni pitih di paja ko. Ko den palapeh takah ko jo, bangkrut bingkeh den ko. Rapi! Oi! Pi! Kama lai ko. Oi! Ko anak sia ko mancocogok palo. Anak Jarot boleng. Boleng, jaleh-jaleh awak botak. Ah, ko kaleng badampol. Pi! Oi. Pi! Oi. Rapi! Aduh. Lah, lah, lah. Oh, sangajo nyo. Pi! Eh, juragan mah. Yo, Gan. Tu nan di lua tadi tu sia tu? Lalok ka lalok je karajo eh. Yang ma, Gan? Lah bara lamo karajo siko? Tu di lua tadi. Oh, paja tu tadi. Iyo. Jaleh paja tu bali bawik kamari mah. Urang bengke sabalah tu mah. Nak karajo siko eh doh? Ndak. Hah? Pitih. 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 Paniang dong. Pitih dia mati.